Inggih. Lanturang tur maning ucapan daging kita. Ring kalaning bala samare, ritatkala makasami ngrukada, ngrusak punika bala samar. Mangkin Batara. Salanturnyané sané jagi uningayang, mangdané tatas uning makasami. Boya wénten lian, sugra pakelun Ida Batara, toh langkung. Dahat erang kita. Ri sampun nyingak kawéntenan sakadi asapunika. Parisolah bala samare ngrugada, Ida Ento Langkit erang pisan ring kalangé nyingaken. Tingkah dalam sawasa. Samaliha ring kalaning maparisolah mapidabdab Ida Dalem Sawang. Sané wénten irika ring jagat Nusa. Apan ngawé gering pati. Riantukan Ida Dalem Sawang ngawé ring kalaning jagaté grubug agung tur maning akéh wiakti panjak sisian Ida sané ngemasin padem. Mahawana kayun mapradaya. Irika raris lanturang sapunapi risampun nyingak wénten grubug agung. Dan mari punika wénten minakadi kayun maprajaya digelis gegesonan pisan. Raris ngambil pedang kasna. Saha pujang. Riantukan kacingak sakadi asapunika. Lanturang sané mangkin jagi ngambil punika boya wénten lian sané mawasta padang kasna. Saha jagi nglanturang indik uleng muja wiakti pamargin Ida. Mesti krana kaduluran. Riantukan padang kasnané puniki boya wénten lian, wantah sané dahat luih mautama. Dahat erang Ida. Riantukan wénten minakadi erang pikayunan Ida. Mijil sang Sang Kakung Aja sané baosang maprabawa. Wih, Déwa Ratu Agung. Indik prabawan Ida té kalintang mautama, kalintang luih pisan. Wus saja jaku Dalem dukuh ngaran iki. Risampuné duur yowana punika boya wénten lian. Wih, gagah, pemberani, wisésa sané maparab Ida Dalem Dukuh.